Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ti kɔn kɛ lɛr mi bi kɔn liŋ. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ kɔlɛra kä mɛn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Kɛ jɛn lɛr pay binɛ tämɛ, wa kɔlɛra cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Kä duɔ̱ɔ̱p cɛ rɔɔdɛ nyɔk kä jɛ ca lat rɔ jɛn. Cɛ nɛy ti cok bä ŋuan, cɛ kɛ näk ɛn tämɛ. Rɛy wec kä South Sudan, ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ ɛn juey ɛmɛ. Juey mi go̱o̱r ɔ ba naath ba kɛ ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee nar gaŋ kɛ jɛ rɛy wec ɛn dan ti naath thi̱n. Kɛ mi ca naath ca kɛ bi ŋi̱eec, juey ɛmɛ bɛ naath bɛ kɛ thuk. Ɛnɔ, ban ruac dan ca kul lar rɛy wec kä South Sudan ni tin kɔn tin la ji̱ puɔl pua̱ny, tin kɔn in la thöp kɛ wal, ban lɛr dan ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ci kɛn lat nɛnɛ, ca lat ni ɣöö kɔlɛra, cɛ nɛy ti cuɔp kɛ 253 cɛ kɛ kɛp rɛy wec kä Lake State. Wec ja̱a̱ni, kä cɛ nɛy bä ŋuan cɛ kɛ näk ɛn wi̱nɛ mi. Kɔlɛra cɛ räth ni kä Yirol East, kä cɛ wä kä Yirol West, wänɛ kä Awerial counties kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ɛn juey ɛmɛ cɛ kap wec ja̱a̱ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Nɛy ti cuɔp kɛ 203 ca lat ɔ kɛn ci pua̱nykiɛn cikɛ pual, nɛy ti kɔn la ji̱ puɔl pua̱ny, kɛn nɛy tɔ̱ ca kɛ juɔc ciëënikiɛn kiɛ ciek kɛ wä ciëënikiɛn, kɛ ca jɛ gɛn ɔ kɛn, ci juey ɛmɔ cɛ jiɛn kä kɛ. Nyɔk, ca nɛy tin kɔn tin ca lat rɔ tekɛ juath, ca kɛ thäm nɛy ti cuɔp kɛ bädäk, ca kɛ thäm ɛn ɣöö mi ca kɛ jek ɣän ca jek ɣän ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ juey, ca thäm kɛ ca sample ɛn daanɔ kul nyoth ɣöö kɛn ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö kɔlɛra kɛp kɛ mɔ ca jak rɛy wec kä Juba. Ɛn juey mɛ mi cɔal kɛ kɔlɛra mɛ go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ ŋi̱eec kɛ ji̱ wi̱i̱ni, dee kɛ la̱r mi daanɔ tuɔɔk ɛn ɣöö ɛn juey mɛ jek kɛ jɛ kɛ math pi̱i̱ni ti jiäk kɛnɛ gua̱a̱th daanɔ cieŋ naath gua̱a̱th mi tekɛ ti jiäk, ce̱tkɛ pi̱w ti ci jɛɛny kiɛ pi̱w ti thil lony. Kɛn pi̱w tɔ̱tɔ̱ ti rɛydiɛn la ti kɛ bacteria ni, kä mi ca kɛ thɔl, dee bacteria ni tɔ̱tɔ̱ dee kɛ li̱w, kä dee naath dee kɛ gaŋ kɛ ci kɛn kɔlɛra ci kɛn dee jek kɛ thol naath kɛ pi̱w kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ɛ nyɔk mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ bä gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee kuän, dee ja thal kɛ bɛ tuak kiɛ dee tin diaal kɔn thal kɛ ce̱tkɛ rɛc tin kɔn ko ɛn juey mɛ jek kɛ jɛ kä pi̱w ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ɛ, dee jɛ mal a go̱o̱r kɛn ɣöö ba tin diaal kɔn jek kɛ yiër dee ka thal kɛ bikɛ tuak ko bi tin kɔn ti la dee jua̱thni bikɛ kulɛ li̱w gua̱th daanɔ wakä mi thal kɛ kɛ. Gua̱th mɛ mɛn ca lar gua̱th mɛ, ci World Health Organization ci kɛn lar ɣöö nɛnɛ ɛn ɣöö dee na rɔ̱diɛn gaŋ kɛ thol pi̱i̱ni kɛn duɔ̱ɔ̱p daanɔ dee wɛl daanɔ nyuɔ̱th ni ɣöö dee kɔlɛra dee jɛ joc dee jɛ math. Kɛ ɣöö ɛn South Sudan ca jɛ moc kɛ yio̱w ti ŋuan lo̱ŋ ti cop kɛ 1 million, ti dɔ̱ŋ dee kɛn kɔlɛra dee kɛn joc kɛ kɛ. Ɛ cäŋ ni mɛn, ca ci Donald Trump ji̱ lat ɛn ɣöö cɛ yio̱w tin kɔn in dɔ̱ŋ dee kulɛ luäk na kɛ kui̱ wal tin kɔn kä tin dee juey mɛ dee kulɛ woc kɛ jɛ kiɛ juath ɛ kɔ̱kiɛn wa ŋotdɛ World Health Organization ŋotdɛ wä kɛn kɛ mi luäk kɛn ci kɛn ɛmɛ kulɛ thop ɛn ɣöö dee na dee kɛ jiök ɛn ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ rɔ gaŋ kɛ jɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, dee pi̱w dee kɛ thɔl kɛ jɛ. Kɔn juey ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p dan jɛ kɛ jɛ ɛ math pi̱i̱ni ti jiäk kä jɛn mi ca ka̱p la ran mocɛ kɛ bɛ jec ɛ nyɔk jɛn puɔ̱nydɛ bɛ pi̱w puɔ̱nyni bɛ kɛ thuk kɛ kɔrɛ, bɛ ji̱ cu moc, kɛ ci rɔ dee lɛ luäŋ kɛ lɛ dikä, kä ci ja̱l ci dee luäŋ kä bɛ ji̱ moc kɛ wä raar mi di̱i̱t bɛ pi̱w puɔ̱nyni bɛ kɛ yuth thuk gua̱th ɛmɔ bi ci wä ni kɛ dee raan dee li̱w. Duŋni ɔ mi ca pi̱w ca kɛ thɔl, dee juey ɛmɛ dee jɛ gaŋ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kɛ jɛn la thuk ni pi̱w puɔ̱ny ran. Nɛmɛ ɛ jɛn dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ɣöö, lar jɛn ɛ diaal kɔn tin te guäthni tin kɔn ti pi̱w thi̱n kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ ce̱tkɛ pi̱w ti kɔn tin te rɛy ko̱ri kiɛ ko̱ri car pi̱w ti kɔn tin ci cuɔ̱ŋni kɛn, thil gua̱a̱th wä kɛ thi̱n, kɛ ɣöö mi ci raan mi jɛ jiɔam kɛ pi̱w thi̱n kiɛ mɛthɛ kɛ pi̱w derɛ ka thɔlɛ, kɛn ɛn maath ca rɔ jɛ mɔ ca jɛ la̱r nɛy diaal ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal ban jɛ mundɔ diɛn. Bye bye.